Halo teman-teman, kita dapat kotak kado bermotif minion nih teman-teman. Wah, mantap, mantap, mantap. Kita cari lagi. Wah, kira-kira di mana ya teman-teman? Teman-teman bantu lihat ya teman-teman. Siapa tahu ada yang terlewat nih teman-teman. Wah, lihat, kita menemukan kotak berwarna hijau nih teman-teman. Motifnya bentin. Wow, mantap, mantap. Kita lanjut lagi. Kira-kira mainan surprise-nya itu ada di mana lagi ya teman-teman? Waduh, waduh, kita ketemu mainan lagi nih teman-teman, berwarna kuning. Ini bermotif Mickey Mouse. Mantap, mantap, mantap. Kita cari lagi teman-teman. Kira-kira di mana lagi ya teman-teman? Waduh, waduh. Biasanya di seputaran sini banyak nih teman-teman. Teman-teman bantu lihat ya teman-teman. Wah, ini dia teman-teman. Kita dapat kotak yang berwarna hijau nih teman-teman, yang bergambar princess. Mantap, mantap. Kita cari lagi nih teman-teman. Biasanya di seputaran rumput seperti ini itu ada teman-teman. Kira-kira di mana ya? Teman-teman bantu lihat teman-teman. Wah, itu dia. Kita dapat lagi nih teman-teman. Mantap. Kita dapat yang bergambar princess nih teman-teman, warnanya pink. Mantap, mantap, mantap. Kita taruh lagi. Kira-kira gimana lagi ya teman-teman? Kita cari lagi. Wah, itu ada lagi teman-teman. Kita dapat lagi di tengah-tengah pohon jagung teman-teman. Wah, mantap. Kita dapat yang gambarnya Ultraman teman-teman. Mantap, mantap. Kita taruh lagi. Lanjut. Kira-kira di mana lagi ya teman-teman? Wah, itu ada lagi teman-teman. Kita dapat yang berwarna biru, bermotif Elsa. Mantap, mantap, mantap. Kita taruh lagi teman-teman. Kita lanjut lagi. Gimana ya teman-teman? Wadidaw, wadidaw. Kotak yang terakhir ini teman-teman. Kira-kira di mana ya teman-teman? Wah, kamu pintar teman-teman. Ini dia teman-teman. Kita dapat yang motif Batman. Ditaruh di tumpukan pasir nih teman-teman. Wadidaw, mantap. Kita dapat kotak yang terakhir nih teman-teman, motifnya Batman. Mantap, mantap, mantap. Kita taruh di keranjang nih teman-teman. Sekarang kita unboxing isi kotaknya ya teman-teman. Wah, kira-kira di kotak yang berwarna kuning ini kita dapat apa ya teman-teman? Wah, kita buka ya teman-teman. Wah, kira-kira apa ya isinya? Aduh. Wah, ternyata di kotak yang berwarna pink ini kita dapat dinosaurus berwarna merah nih teman-teman. Wadidaw, mantap, mantap. Kita juga dapat beruang nih teman-teman. Wah, mantap, beruangnya berwarna coklat. Mantap, mantap. Kita buka lagi di kotak yang bergambar Ultraman ini teman-teman. Wah, kira-kira apa ya isinya? Wah, kira-kira apa ya isinya ya teman-teman ya? Wah, kita dapat serigala nih teman-teman. Serigala berwarna kuning. Wow, mantap. Kita juga dapat rusa nih teman-teman. Rusa yang berwarna kuning. Mantap, mantap. Kita buka lagi nih teman-teman. Wah, kira-kira yang bergambar Elsa ini apa ya isinya ya teman-teman ya? Wah, kita
kita buka yuk. Kira-kira apa ya? Mantap, mantap. Wow, kita dapat magic book yang berwarna biru juga nih teman-teman. Bergambar Frozen. Mantap, mantap. Kita lanjut lagi nih teman-teman. Wah, kira-kira di kotak yang berwarna hijau ini kita dapat apa ya teman-teman? Wah, mantap, mantap. Wah, kita dapat bongkar pasang bergambar motor warna kuning nih teman-teman. Mantap, mantap, mantap. Kita lanjut lagi, buka kotak yang bergambar Mickey Mouse. Wah, kira-kira isinya apa ya teman-teman? Wah, kita dapat bola bekel nih teman-teman, berwarna biru dan juga pink. Mantap, mantap. Kita lanjut lagi nih teman-teman, di kotak yang bergambar Bentin berwarna hijau nih teman-teman. Mantap, mantap. Kira-kira isinya apa ya teman-teman? Wadidaw, mantap. Kira-kira apa ya isinya ya ini teman-teman? Wah, kita dapat motor balap GP yang berwarna biru nih teman-teman. Widih, mantap, mantap. Kita lanjut lagi nih teman-teman. Kita buka kotak yang berwarna kuning yang bergambar Minion. Kira-kira apa ya isinya ya teman-teman ya? Wah, apa ya isinya ya? Wah, kita dapat Rhinosaurus nih teman-teman. Rhinosaurus yang berwarna kuning. Mantap, mantap. Nah, kita buka kotak yang terakhir nih teman-teman. Kira-kira apa ya isinya ya? Wah, penasaran ya teman-teman. Kita langsung aja buka nih teman-teman, kotak yang bergambar Batman ini. Kira-kira apa ya teman-teman? Wah, bikin penasaran nih teman-teman. Kira-kira apa ya isinya ya? Wadidaw, mantap. Kita dapat kristal slime mood nih teman-teman, berwarna kuning. Mantap, mantap. Ini dia hasil unboxing hari ini teman-teman. Jangan lupa tekan like, komen, dan subscribe. Dadah, sampai jumpa lagi.